Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 71 ҫул ҫитет, анчах халӗ те пин-пин паттӑр салтакӑн вилтӑпри ӑҫта пулни паллӑ мар. Паян та шыравсем иртеҫҫӗ. Ржеври «Защитник» шырав отрячӗн хастарӗсем нумаях пулмасть Марьино ялӗ ҫывӑхӗнче 5 салтак шӑмшакне тупнӑ. Вӗсем камсем пулни паллӑ мар. Шыравҫӑсен шучӗпе ҫак ӗҫре вӗсене Чӑваш Енре пурӑнакансем пулӑшма пултараҫҫӗ. 1941 ҫулхи юпа уйӑхӗренпе Ржев хули нимӗҫ фашисчӗсен оккупацийӗнче пулнӑ. Гитлер ҫарӗн Мускава илмелли тӗп ҫул-йӗрӗ пулнӑ ку. Хулана тӗппипех аркатнӑ, мирлӗ ҫынсене Германие тата Беларуҫе ӗҫлеме илсе кайнӑ. Хула ҫывӑхӗнчи лагерьсенче пин-пин ҫын вилнӗ. Ҫулталӑк ҫурӑ ҫапӑҫусем пынӑ кунта. 2 миллион салтак тата офицер хутшӑннӑ унта. Тӑван ҫӗршыв историйӗнчи чи юнлӑ ҫапӑҫусем вӗсем. Декабрь вӗҫӗнче Солдат Ру сайтӗнче тухрӗ хыпар. Калинино облаҫӗнчи Ржев районӗнчи Марино ялӗ вырӑнче тупнӑ 5 салтак шӑммине. Вӗсемпе пӗрле докуменчӗсем пулман, ҫавӑнпах та унта пулнӑ пӗр хут татки, ун ҫинче чӑвашла ҫырнӑ ҫыру пур. Марьино ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫусене Шупашкарта пуҫтарнӑ стрелоксен 139-мӗш дивизийӗ хутшӑннӑ. Вӑл 70% таран чӑвашсенчен тӑнӑ. ОБД мемориалти сайтсене пӑхсан паллӑ пулчӗ, что ҫав ял патӗнче 20 яхӑн чӑваш вилнӗ и ҫавтах 20 яхӑн чӑваш хыпарсӑр ҫухалнӑ. Унсӑр пуҫне военкоматри хутсем тӑрӑх пӗлме пулать, что тата темиҫе теҫетке салтак 42-мӗш ҫулта ҫухалнӑ ҫак дивизирен. Вӗсем те ҫак шутра пулма пултараҫҫӗ. Шӑпах вӗсенчен пӗри ҫак ҫыру хуҫи пулма пултарать те, унта хушаматсем те, ял ячӗ те ҫук. Анчах ӑна ывӑлӗ ашшӗ патне ҫырни паллӑ. Вӑл пиччӗшӗ ҫарта вилнине калать. Унсӑр пуҫне Сергей, Валери тата Илле пиччӗшӗсем пирки хыпар пӗлтерет, апайӗ вилес пек выртнине ҫырать. Ҫыру ыраш валеҫнине ҫирӗплетекен хут ҫинче, унта хӑш-пӗр хушамата вулама май килет. Ахӑртнех ҫырӑва тури енчи чӑваш ҫырнӑ. Арҫын ачан амӑшӗ вилнӗ пулсан ӑна ача ҫуртне яма пултарнӑ. Ҫавӑнпа та шырава республикипех ирттерме тивет. Шырав ӗҫне кирек кам та хутшӑнма пултарать, мӗнпур информацие Солдат пӑнчӑ.ру сайтра пӗлме пулать. 1942 ҫулта Ржев ҫывӑхӗнче вилнӗ тата ҫухалнӑ салтаксен тӑванӗсем патне ҫак хыпар ҫитсен тата тепӗр салтакӑн вилтӑприне тупма пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.